Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Услам ӑсталӑхне ачаран вӗренеҫҫӗ. Шупашкарти 4-мӗш лицейра пӗлӳ пухакансем бизнес-проектсен тупӑшӑвне хутшӑнчӗҫ. Тӑван радиона мӗнпур республика итлӗ. Пирӗн ӗҫтешсем ултӑ ҫулти ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетеҫҫӗ тата малашлӑх планӗсене палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать, Хӗл Мучи ҫула тухать. Ҫӗршывӑн тӗп асамҫи Шупашкарта та пулчӗ. Кӑҫалхи ҫула республика мӗнле кӑтартусемпе вӗҫлӗ? Ҫулталӑка пӗтӗмлетме иртерех пулин те вӑл е ку тытӑм мӗнле аталаннине тишкерме пулать ӗнтӗ. Паян республика правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларура 11 уйӑхри хисепсене палӑртрӗҫ. Ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Чӑваш Енри промышленноҫ производстви кӑҫал 5% яхӑн ӳснӗ. Промышленноҫ предприятийӗсем пурӗ 235 миллиард ытла тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Кунта трактор завочӗсем концерн предприятисен тӳпи пысӑк пулнине палӑртмалла. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Павел Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, трактор завочӗсем концерн предприятийӗсен кӑҫал 352 трактор кӑлармалла. Ял хуҫалӑх техники кӑларасси ултӑ хут ытла. Комбайнсем кӑларасси 52% таран ӳсмелле. Ял хуҫалӑх производствине илес пулсан аграрисем кӑҫал продукцие 3% ытларах туса илнӗ. Сӗт-ҫу, аш-какай, ҫӑмарта ытларах сутнӑ. Ҫурт-йӗр хӑпартасси 5% ытла, суту-илӳ тӑвасси 3% ҫурӑ ӳснӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республика хысни федераци бюджечӗ пулӑшнипе 20 миллиард тенкӗлӗх пуянланнӑ. Вӗсенчен ытларах пайне вӗренӳ, социаллӑ политика тата медицина енне тӑкакланӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков. Елчӗк районӗнчи мӗнпур ҫула пӗрлештерсен 400 ҫухрӑма тӑсӑлӗ. Ялпа яла ҫыхӑнтаракансене пӑхса тӑма тата юсама кӑҫал 60 миллион тенкӗ ытларах укҫа пӑхса хӑварнӑ. Пысӑк ӗҫсем ку ҫул Курнавӑш тӑрӑхӗнче пулса иртнӗ. Унти такӑр ҫула эпир те кайса куртӑмӑр. Ҫулпа машин хыҫҫӑн машин чупать. Ҫур ҫул каялла ҫеҫ-ха кунта водительсем ши шӑхӑрса иртсе каясси пирки ӗмӗтленмен. Ҫӗнӗ такӑр ҫул паян шоферсене те савӑнтарать, яла та хӑт кӗртет. Кӗҫӗн классенче вӗреннӗ чухне ҫавӑн пек сӑвӑ пурччӗ. Тӳрӗ тикӗс ҫулпала пӗр автобус вӗҫтерет. Вот халь пирӗн ял ҫумӗпе иртекен ҫул тӑрӑх ӗнтӗ чӑнах та автобусӗ ҫеҫ мар, ҫӑмӑл машинӑсем те, груз турттаракан машинӑсем те нумай ҫӳреҫҫӗ. Ку ҫул ҫеҫ мар, юлашки икӗ ҫулта урамсем хушшинче ҫулсене шывӗнпе якатса сарчӗҫ. Вот Вырӑскассинче Ленин урамӗ, Центральный урамра ҫавӑн пек, Ҫуткӳл ялӗнче Гагарин урамне. Халӑхсем ҫакӑнпа питӗ кӑмӑллӑ. Ку ҫул ыйтӑвӗпе Елчӗк районӗнче 2017-мӗш ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Тапхӑрӑн-тапхӑрӑн 3 ҫулта Комсомольски Елчӗк, Курнавӑш ҫула 5 ҫухрӑма яхӑн юсанӑ. Унта республика тата район хыснисенчен 37 миллион тенкӗ майлӑ кайнӑ. Курнавӑш енне каякан ҫула вара пӗлтӗр кӗркунне пуҫӑнса кӑҫал вӗҫленӗ. Питӗ кирлӗ пулса ку ҫул пире пирӗн поселенинчи ҫичӗ яла ҫыхӑнтарса тӑрать вӑл. Пушар хуралӗн васкавлӑ пулӑшу машинисем хӑвӑрт ҫитмеллипе, хӑвӑрт ҫитессипе те ҫыхӑннӑ ӗнтӗ ку. Халӑхӑн та пирӗн ял тӑрӑхӗнче пин ытла кил. Кашни килтех пӗрер, икшер машин пур. Аслӑ ҫул ҫинчен Курнавӑш еннелле выртакан ҫула йӗркене кӗртме 20 миллион тенкӗ ытларах каять. Ҫак ҫула юсама пирӗн пурӗ дорожный фондран пулнӑ, республикӑран панӑ и местный бюджет укҫи кайнӑ 21 миллионта 656 пинлӗх контракт хакӗ. Кирек мӗнле водитель те тикӗс ҫула кӑмӑллать. Асфальт сарса пӗтерсенех малтанах ҫак ырлӑха руль тытакансем туйнӑ паллах. Ҫул малтан те шутра япӑхчӗ, колеясем, мӗнсем, ямӑсем ӗнтӗ халь калама ҫук питӗ лайӑх. Ку ҫулне малтан 90-мӗш ҫулсенче сарнӑччӗ ӗнтӗ. Асфальчӗ веҫ ванса пӗтрӗ. И ҫак кӗске вӑхӑт хушшинчех пире ҫӗнӗ ҫул сарса пачӗ. Халь питӗ лайӑх ҫӳреме. Пӗлтӗр 18-мӗш ҫул кӗркунне чаҫ турӑҫи 19-мӗш ҫулта халь сентябрь уйӑхӗнче туса пӗтерчӗҫ. Ку такӑр ҫулпа Курнавӑш ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ҫеҫ мар, Тӑрӑм ял тӑрӑхӗнчи халӑх та усӑ курать. Аслӑ ҫул ҫине тухакансем е Комсомольски районне каякансем шӑпах ҫакӑнтан иртеҫҫӗ. Иртнисӗр малашлӑх ҫук. Ҫавӑнпа та халӑх историне, унӑн аталанӑвӗпе пуян кун-ҫулне ҫӗршывра пурӑнакан кашни ҫыннӑн пӗлмелле. Ҫак тӗллевпех ҫулсеренех Раҫҫейре Тӑван ҫӗршыв историйӗпе тӗрӗслев ӗҫӗ иртет. Хальхинче хӑйсен пӗлӗвне Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те тӗрӗслерӗҫ. 18-мӗш ӗмӗрте Питӗр хулинче хӑпартнӑ хӗллехи керменӗн проектне тӑваканӗ кам пулнӑ? Ҫак тата ытти ыйтӑва Тӑван ҫӗршывӑн историйӗпе тӗрӗслев ӗҫне хутшӑнакансем хуравларӗҫ. Ӑна Патшалӑх Думин ҫамрӑксен парламенчӗ йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – халӑхӑн истори пӗлӗвӗн шайне ӳстересси, патриотизм туйӑмне вӑйлатасси. 40 минут хушшинче 40 ыйту хуравне тупмалла. Вӗсене шкулти вӗренӳ программинчен илнӗ пулсан та шухӑшламалӑх пур. Хӑшӗ-пӗринпе вара пуҫа ватма та тивет. Студентсемпе пӗрле парта хушшине Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те ларчӗҫ. Вӗсем те хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Хамӑр историне пӗлсен, хамӑр ҫӗршыв ҫинчен пӗлсен, эпир малашлӑх ҫинчен шутлама пултаратпӑр. Хам хутшӑнап, ҫавӑнпа та эп шутлап, пирӗн тӗслӗхпе ыттисем те килес ҫул тата хутшӑнма тытӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кашни ҫыннӑн пирӗн хамӑн ҫӗршывӑн историне пӗлмелле. Тӗрӗслев ӗҫне хутшӑннисене сертификатсем парса хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен юхӑмӗ пирӗн республикӑра анлӑ сарӑлнӑ. Чун кӑмӑл ыйтнипе ыттисене пулӑшу кӳрекенсен йышӗнче шкул ачисемпе ҫамрӑксем ҫеҫ мар. Аслӑ ӑрури ҫынсем те тивӗҫлӗ канӑва тухнипе ҫырлахсах лармаҫҫӗ. Кӗмӗл волонтерсем ҫак кунсенче наци вулавӑшӗнче иртнӗ Чунпа ҫамрӑк форумра тӗл пулчӗҫ. Ырӑ ӗҫ тума ҫын миҫе ҫулти те, хӑш йӑхран пулни те пӗлтерӗшлӗ мар. Чи кирли – кӑмӑл пурри тата чун ыйтни. Кӗмӗл волонтерсем уйрӑм пирӗн республикӑра кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче хута кайнӑ. Ҫулталӑк хушшинче вӗсем 2600 ытла ҫынна пулӑшу кӳме пултарнӑ. Ҫав шутра ача-пӑчаллӑ ҫемьесене те. Ҫулталӑк пуҫланнӑ чухне пирӗн 400 ҫынна яхӑнччӗ ҫакӑн пек ватӑ кӗмӗл ватӑ ҫынсем хӑйсем чунне парса ӗҫлес текенсем ӗнтӗ. Паян вӗсем уже 500 ҫын патнелле ҫитеҫҫӗ. Пирӗн вӗсем ҫав кӗмӗл бабушкӑсемех хӑйсем ӗнтӗ ачасем патне те хӑйсен концерчӗсемпе тухаҫҫӗ. Вӗсемшӗн ҫав инвалид ачасем патне тухса ҫавӑн пек тӗрлӗрен концертсем кӑтартнисем, кукольный театрсем кӑтартнине те вӗсене питӗ хавхалантарать. Кӗмӗл волонтерсем пӗрлешӳ уйрӑмӗсене Чӑваш Енри чылай ял-хулара йӗркеленӗ. Паян вӗсем 10 ытла проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Унта аслӑ ӑрури ҫынсем хутшӑнса тӗрлӗ ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑйсем те аталанаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, алӑ ӗҫӗ тӑваҫҫӗ. Эпир Кукеси интернат ачисем валли носкисем ҫыхатпӑр, алсасем ҫыхатпӑр, пуканесем ҫыхаҫҫӗ, ҫӗлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Кукеҫри ачасем пирӗн патне хӑнана килсе карӗҫ. Вӗсем пире концерт кӑтартрӗҫ. Эпир вӗсемпе туслӑ пурӑнатпӑр. Хамӑр та вӗсем патне кайма хатӗрленетпӗр. Форумра кӗмӗл волонтерсем тӗрлӗ секцире хӑйсен ӗҫӗпе, опычӗпе паллаштарчӗҫ. Тренингсемпе ӑсталӑх класӗсене хутшӑнса малалла тӑрӑшса ӗҫлеме ҫӗнӗ вӑй, хавхалану илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Бахтияр Вилеев. Услам ӗҫӗ аслисене ҫеҫ мар, шкул ачисене те кӑсӑклантарать. Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейра ӑс пухакансем услам проекчӗсен тупӑшӑвне хутшӑнчӗҫ. Харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелес текенсем хальхи вӑхӑтра чылай. Анчах та ӗҫе йӗркелеме хавхалану ҫеҫ мар, ҫирӗп тӗллев, ӗҫ-пуҫ йӗркине аван чухлани кирлӗ. Ҫак енсене шкул ачисем те ӑнланаҫҫӗ. Хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхпа ҫак ӗҫре тарӑн пӗлӳ илнӗ усламҫӑсем паллаштарчӗҫ те. Тӗрлӗ сӗнӳсене шута илсе шкул ачисем йӗркеленӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен бизнес-проекчӗсене хатӗрлерӗҫ. Хушнӑ ӗҫсене шкул ачисем тивӗҫлӗ пурнӑҫларӗҫ, бизнес-проектсене тӗрӗс йӗркелерӗҫ. Мӗн сутмаллине, кама сутмаллине те вӗсем аван чухлани туйӑнать. Проекта шутласа тупни, ӗҫ йӗркине палӑртни ку ҫеҫ ҫителӗксӗр теҫҫӗ специалистсем. Ӗҫе аталантарасси, продукци пахалӑхне ӳстересси, бизнеса аталантармалли майсене тишкересси ҫак ыйтусене те тимлӗх уйӑрма тивӗ. Валерия Николаева тата Анна Малинова хӑйсен ӗҫне аталантарма хатӗр. Кӑмӑла каякан ӗҫ тупӑш илсе килекен проект пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Хальхи вӑхӑтра пӗр евӗрлӗ япаласем, капӑрсем питӗ нумай. Анчах паянхи кун пурте хӑйне евӗрлӗ пулма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа хӑйсен аллипе ӑсталанӑ капӑр брошсем кашни пикен кӑмӑлне каясса шанаҫҫӗ хӗрсем. Жюри пайташӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, шкул ачисем кашни вак-тӗвеке шута илсе тивӗҫлӗ проектсем тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ проектсен пуласлӑхӗ пур теҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнтерӳҫӗсем паха парнесене тивӗҫрӗҫ. Пурте пӗрле вара хушма пӗлӳ пухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Ӗненмелле, юратмалла, пултармалла. Ҫакӑн пек ятпа Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче республикӑри вырсарни шкулне ҫӳрекенсен пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. Ну что, вы купили свои утята? Да, вот только одно яйцо еще никак не лопается. Да ты посмотри, какие остальные хорошенькие вылупились. Пукане театрне. Вырсарни юмах курма килекенсемшӗн сцена ҫинче пулса иртни чӑн-чӑн асамлӑх. Анчах та вырсарни шкулне ҫӳрекенсемшӗн мар. Вӗсем хӑйсем те асамлӑха пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ. Икӗ куна яхӑн ҫамрӑк артистсем пукане театрне килекенсене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Кунта килекен ашшӗ-амӑшӗ те, ачисем те ҫав тери ырӑ чунлӑскерсем. Вӗсем хӑйсемпе пӗрле ырӑлӑх илсе килнӗ тейӗн театра ырӑлӑхпа тултарчӗҫ паянхи кун. Вӗсем вӗт-ха ӗнтӗ ӑнланаҫҫӗ ҫынна усал тума юрамасть, ҫапла вӗт-ха ырӑ чунлӑ пулмалла, ырӑлӑх парнелемелле, вӗсене вӗрентсе тӑраҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та вӗсен куҫӗсем те йӑл кулӑпа ҫиҫеҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе тӗл пулаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, кураҫҫӗ ытти ачасем мӗнле ӗҫленине. Тепӗр ҫул пулас пулсан вара вӗсем калаҫҫӗ, ҫавӑн чухне ҫавсем лайӑх ӗҫленӗччӗ эпир те, лайӑх ӗҫлесчӗ, намӑс курмалла мар. Вӗсем мӗншӗн тесен пӗр-пӗринпе паллашса пӗр-пӗринчен вӗренеҫҫӗ. Сценарие хӑйсемех ҫырнӑ, пуканесене те ӑсталаса вӗсене чӗртсе тӑратма пултарнӑ. Паллах, аслисен пулӑшӑвӗсӗр мар. Театр урлӑ ачасене тӳрӗ кӑмӑл та таса чунлӑ пулма хӑнӑхтарасси пирӗн тӗп тӗллев, палӑртаҫҫӗ фестивале пуҫарса яракансем. Ашшӗ-амӑшӗ вара ачисем ырӑ ӗҫе явӑҫнӑшӑн савӑнать кӑна. Чиркӳсен ҫумӗнчи вырсарни шкулӗсенче эпир чӑнах та ачасенчен ҫын тӑвассишӗн тӑрӑшатпӑр. Вӗрентӳ процесӗ мар, эп час-час калап ӗнтӗ, ытларах эпир воспитани енне тимлӗх уйӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫакӑн пек фестивальсем ирттерни вӑл театр урлӑ, теприсем калаҫҫӗ, чиркӳпе театрӑн нимле пӗрпеклӗх те ҫук тесе. Анчах театр пире ырра вӗрентет, ҫын пулма вӗрентет. Пукане театрӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ вара ачасемшӗн илемлӗ уйӑмах ҫеҫ мар, ӑсталӑх класӗ те пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Валерий Резьков. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн йышӗнче ҫак самантра эсир пӑхакан телекуравпа пӗрле тата икӗ радиостанци ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри, чи ҫамрӑкки, паян ултӑ ҫул тултарчӗ. Тӑван радио хумӗсем халӗ республикӑри кашни хулапа районах ҫитеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫуралнӑ кунӗ тӗлне Тӑван радио итлекенсен йышне палӑрмаллах ӳстерчӗ. Унччен Шупашкарпа тӗп хула ҫывӑхӗнче кӑна янранӑ пулсан ун сасси, халӗ вара кирек ӑҫта та ӑна итлесе киленме пулать. Тӑван радиора тӑрӑшакансен йышӗ пысӑках та мар, анчах кашни хӑйӗн ӗҫне пӗлсе те чунне парса тӑвать. Ҫавӑнпа кӑмӑллаҫҫӗ пулас унӑн уҫӑ сассине. Пирӗн республикӑра Тӑван радио пурри калама ҫук пысӑк телей. Эпир шансах тӑратпӑр Тӑван радио малалла аталанса пырасса. Пирӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ передачӑсем пуласса эпир шансах тӑратпӑр. Тата, паллах, пирӗн радио итлекенсем те малалла та пире итлессе эпир шансах тӑратпӑр. Ҫапла, халӗ Тӑван радиопа кашниех тӑванлашма пултарать. Ҫитес вӑхӑтра республикӑн пур кӗтесне те ҫитӗҫ унӑн хумӗсем. Вӗсем тӑван тӑрӑхӑн кашни ҫӗрӗнче тӗпленнӗ ентешсем ҫинчен хыпарлӗҫ. Эппин, Тӑван радиора вӑй хуракансен яваплӑхӗ те ӳсет. Халӗ ӗнтӗ эпир районсенче те янрама пуҫланӑ май. Районсен пурнӑҫӗпе ытларах паллаштаракан кӑларӑмсем те пирӗн нумайлансах пыраҫҫӗ. Ӗҫтешсене мӗн калас килет ӗнтӗ Тӑван радио тӑрӑшакансене пурне те савӑк кӑмӑл яланах пултӑр эфира тухма та, радиотекенсем патне кӑсӑклӑ та ырӑ хыпарсем ҫитерме те, яланах вӗсен кӑмӑлне ҫӗклеме те. Ултӑ ҫула ҫитнӗ радиостанци паян вуншар тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлет. Чӑвашла тата вырӑсла юрӑ-кӗвӗпе чуна уҫать, хӑйӗн асамӗпе тыткӑнлать. Чӑваш юрӑҫисен вӗр-ҫӗнӗ юррисем нумай чухне пуҫласа кунта янӑраҫҫӗ. Вӗсене чӑн малтан хаклакансем, тӑван радиона кӑмӑллакансем. Пӗлтӗр пирӗн шӑпах пулчӗ «Тӑван юрӑ» ятлӑ музыкаллӑ преми. 5 ҫул хушшинче палӑрнӑ юрӑҫсене эпир чысларӑмӑр. Вӗсен юррисене хакласа паллах ӗнтӗ пирӗн радио итлекенсем суйласа илсе сасӑлавра вӗсене эпир чысларӑмӑр пӗлтӗр чаплӑ концертра. Ҫамрӑксем ҫинчен те манса каймасть Тӑван радио. Сцена ҫинче пӗрремӗш утӑм тӑвакансене пулӑшас тӗллевпе ҫулсеренех пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеҫҫӗ кунта. Малашне вара Тӑван радиори ӗҫтешсем итлекене савӑнтармалли, тӗлӗнтермелли тата та нумайрах пулӗ тесе шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Павел Ритков. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗршывӑн тӗп Хӗл Мучийӗ хӑй ҫуралнӑ кунӗ хыҫҫӑн пысӑк ҫулҫӳреве тухать. Кӑҫал вӑл 48 хулана ҫитсе килме тӗллев лартнӑ. Ҫак канмалли кунсем Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн Ҫӗнӗ ҫул асамҫипе тӗл пулнипе асра юлчӗҫ. Аслӑ Устюгран килнӗ шурсухал пурне те Николаев паркӗнче пухрӗ. Сумлӑ хӑнапа тӗл пулма ватти те, вӗтти те килсе ҫитрӗ. Ҫӗнӗ ҫул чылайӑшӗшӗн ҫулталӑкри чи пысӑк уяв. Ачасем ҫеҫ мар, аслисем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ ӑна. Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп сӑнарӗ Хӗл Мучи ҫакна питӗ лайӑх ӑнланать. Ҫавӑнпа та ҫулсерен вӑл пысӑк ҫул ҫӳреве тухать. Николаев ячӗллӗ парк канмалли кунсенче ир-ирех савӑнӑҫпа тулчӗ. Кунта Аслӑ Устюгран чӑн-чӑн асамҫӑ килсе ҫитрӗ. Хыҫра Красноярск, Тюмень, Екатеринбург, Тольятти тата ытти хуласем. Шупашкар шурсухал ҫитнӗ 22-мӗш хула пулчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫывхарса килекен чи кӗтнӗ уявпа саламланӑ хыҫҫӑн вӑл ачасемпе ташларӗ, вылярӗ, сӑн ӳкерӗнчӗ. Пурне те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Малалла асамҫӑ Ярославль тӑрӑхӗнчи Рыбинск хулине ҫул тытрӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫиччен унӑн ҫул ҫӳревре палӑртнӑ мӗнпур хулана ҫитсе килмелле. Вӗҫӗнче Мускаври уяв чӑрӑшне пин-пин ҫутӑпа ҫутатмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла Ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ ҫине мӗн лартмаллине пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫитес ҫулччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ шӑпах уяв сӗтелне мӗн лартасси пирки шухӑшлама вӑхӑт. Камчатка пуллине вара маларах туянса хума та юрать. Ҫак кунсенче ӑна МТВ-центр суту-илӳ комплексӗнче туянма пулать. Коптится все из свежего сырья. Шӑнтса ирӗлтернӗ пулла мар, тин тытнине тӗтӗмлетпӗр. Ку мӗнпур усӑллӑ енӗсене упраса хӑварма май парать. Вӑл шутра омегӑпа аминокислотасем. Чавыча, треска, палтус, кальмар, корюшка, Камчатка пуллисем курав сентри тем тӗрлӗ ҫимӗҫпе йӑтӑнса тӑрать. Техӗмлӗ шӑршӑ аякках сарӑлать. Суту-илӳ куравӗ пирӗн патра куллен иртет. Ҫавӑнпа та сутуҫӑсен умӗнчен ҫын татӑлмасть. Хальхинче 45 тӗрлӗ пулӑ сӗнеҫҫӗ Шупашкарсене тата республика хӑнисене. Хакӗ йӳнӗ мар, анчах питӗ тутлӑ. Кун пеккине лавккара тупаймӑн теҫҫӗ туянакансем. Паян чавыча пулӑ илтӗм, икра илтӗм. Селедка илес тенӗччӗ, манса карӑм, ну, тепре килсен селедка та илӗп. Уйӑх каялла ҫавӑн пекех чавыча икра илтӗм, ҫисе ятӑмӑр. Халь илтӗм те ҫӗнӗ ҫул инҫе мар, пӗртак шӑнтса хурап, ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ ҫине кӑларса лартап. Савӑнтарап килтисене. Чавыча пуллине пурин те тутанса пӑхмалла теҫҫӗ курав сутуҫисем. Патша пулли теҫҫӗ ӑна. Лососе тата фореле бассейнра ҫитӗнтереҫҫӗ пулсан, чавыча ҫут ҫанталӑк шывӗнче ҫӳрет. Вӑл ҫуллӑ ҫемҫе какайпа палӑрса тӑрать. Кунта вара тӑварланине те, сивӗлле е вӗрилле тӗтӗмленине те туянма пулать. Чавыча пуллин вӑлчине те витаминсен пуххи теҫҫӗ. Б, С, Д ушкӑнри витаминсемпе, йодпа, фосфорпа пуян вӑл. Темиҫе татӑк бутерброд ҫисе йод тӗлӗшпе талӑкри нормӑна тултарма пулать-мӗн. Пирӗн тӑрӑхра вара ҫак микроэлемент ҫителӗксӗр. Камчатка пулли курав МТВ-центр суту-илӳ комплексӗнче раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗччен ӗҫлет. Ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ пуян, ҫитес ҫул тулӑх пултӑр.